Mayap a gatpanapun pu, para king kapasalamatan at kaiduanan ding makatuki at ding karelang familia. Eric Pantig, Pedro and Pasing Sanchez, Jeff Renz Kayanan, Camille Emmanuel Tolentino, Princess Jasmine Kayanan, Candice Emma Lopez, Marcelo and Aquino family, Florentino, Melba, Camille, Kyle and Luis Chester, Fernan and Michelle David, Fernando and Teresita David, Christopher, Zenaida, Cryzen and Nicole Cuenco, Remedios Taruk, Avelina Santiago, Arnie Vichel Santiago, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Liza and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Giao family, Jam Lebria, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet, Rivera and Josie, Jack, Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Estela Marie and Jay Ocampo, Bobet, Lenny and Miguel, Carlen and Sian and Luan, Maria, Boy, Auring, Resi, Celia, Jose, Puring, Juanito, Tess, Rolly, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Ala and Liza Kayanan, Joseph and Lizelle Zapanta, Primitivo Ponce, Arturo Sr. and Christy Torres, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Cheryl Regala, Jose and Yolanda Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Diala, Avelina Salonga, Joseph Alfred and Mahel Salonga, Romeo and Roa Manlutak, Alfredo Jr. and Alice Kayanan, Anika and Aliana Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Mandrick, Micaela and Erica Liangco, Kennard and Anna King, Juanito, Jamie, John John, Jolly, Javier, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Nerio and Joe Tantenco, Mariru and Rex Resplendor, Eric Deutsch, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Pimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Nicole Camagay, Marieta Mendoza, Henry David, Tricia Laksamana, Princess Roque, Carla and Cyril Kayanan, Francis and Chris, at para king birthday da ri Ashley Corinne Ocampo, Calix So, Mariel Laika Bautista, Jeffrey Sazon, Ivan Terence Serrano, Jeffrey Sazon, Carlos Aquino, John Balet Capuli, Chase Justin, Harvey David, Jasmine Culala, Francisco David Jr., Diana Natividad, and Annie Arceo. At para king safety da ri Lou Tiffany Mendoza. Para king makapasubaling kayaduanan di Tricia Laksamana, Kayla Santos, Aileen Manyalak, Randolph and Joselito Sanchez, Nicolas Dizon, Gemabel, Agnes and Nida Dizon, Shirley Layug, Belleza family, Catherine Ocampo, Joel Malit, Maria Cristina Sanchez, Juan Miguel Hinco, Teresa Jeremy, James Kevin Nagayo, Lloyd Jeremy Culala, Ramonita and Ronaldo Bolos, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Justin and Kyle Hinco, Estelia Marie and Jay Ocampo, Jose Romero, Jocelyn Evaristo, Mark Jenner and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian, Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Maria Crisalin Gatus, Roderick, Boyet and Rexen David, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, J and Chi Carreon, John Alfred Kayanan, April Kayanan, Randolph Latorre, TJ Castro, John Mark Abner, Eugene Gosum, Vivian Lapira, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Ruth and Leocris Conrado Bisda, Rain Jasper Bisda, James Benedict Layog, Betty Ong, Arcel and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Ignacio and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Kristan and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Martin and Jem Palo, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo Chris and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Minerva Concepcion, Charmaine and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Florentino and Melba Suva, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Orlando and Catherine Sebastian, Jerby and Irene Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Didi Giacomo, Mike, Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Eren Remedios Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Nel Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Maricel Cruz, Angelo Castro, Charlotte Yuson, Pascual Tayag Jr., JR Kayanan, Tayag family, Henry Arceo, Bernard and Cherry Vera. Para king malagwang kapaldanan di Among Rao, Lito, Sam and Paulo, Kate Phillips, Seisei Layug, Crisanto Taruk, John Aquino, Eddie Getulio, Lucina, Romeo, Roberto, Engineer Fred Menes, Glenn William Maxins, Rebecca Clemente, Virgilio David, Dorita Paguntalan, Fernan Clemente, Edward Manlutak, Arwil Nelwayne and Princess Melchor, Raymond Ryan Manlulu, Maria Gracita Santiago, Rosh Cedric Gustillo, Princess and Edward Espiritu, Almario Manlutak, Erlinda Calma, Jovita Nabung, Divina and Ignacia Evangelista, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Alfredo Santos, Angelita Dabu, Irene Usman, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Ernesto Mendoza, Araceli Valerio, Rita Chonco, Corazon Barbasa, Nita Cortez, Joe and Lita Tantenco, Gabriel Ragonesi, Rodolfo Manio, Attorney Garcia, Epifania Liangco, Melchor David, Reynaldo David, Tess Baging, Nereo and Joe Tantenco, Araceli Valerio, Rita Chonco, Catalina David, Nita Cortez, Karen Bautista, Jose Castro, Lenny Carreon, Honorato Bustos, Richard Cuenco, Lucia Flores, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Kit Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilio Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Zacchaeus Meneses, Chris Aquino, Philip Chan, Jared Lim, Edward and Princess Ponyo, Jaime Gozum. Para king kapayapan ding kaladua di Escolastica, Anadon, Estelita, Arsenio, Jonathan, Eduardo, Feliza, Brigida, Emilia, Guillermo, Rosario, Natividad, Onofre, Edgardo, Silverio, Virginia, Salvador, Maria, Cecilia, Herminia, Felicia, Simeon, Maria, Godofredo, JD, Corazon, Gloria, Pedro, Dionisio, Emerenciana, Salvador, Reino, Lucia, Jose, Ronnie, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquides, Belen, Benicio, Corazon, Fernando, Keisha, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Miner de Mesa, Ricardo Sia, Vicente, Gilbert, Emerenciana, Salvador, Lucia, Reynaldo, Ronnie Jose, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Consolacion, Priscila, Alma, Edward, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Aurea, Josie, Nestor, Francisco Miguel, Eufrasinia, Danilo, Consuelo, Cesar, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel Harvin, Renato, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Victoria, Pablo, Serafin, Rosalinda, Ernie, Marcelo, Victoria, Justin, Mirna, Pablo, Saturnino, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Charmaine, Ruben Senior, Reynaldo, Elena, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Juan, Dominga, Tarcisio, Macario, Flora, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francis, Milagros, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Justiniano Senior and Junior, Irene, Teresita, Eric, Medardo, Miguel, Pasencia, Eni, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Berta, Marivic, Lucina Taruk, Paulina, Elfleda, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Macario, Flora, Alfredo Senior, Adelaida, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Marvin, Arthur, Dominador, Boboy, Dado, Andang, Dolfo, Epang, Kaye, Julieta, Maria, Francing, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomar, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Prudencio, Rosa, Joland, Lucia, Rodolfo, Lucila, Pacifico Junior and Senior, Estrella, Orit of Stain, Paulina, Feliciana, Macario, Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Teodoro Senior, Antonio, Maria, Mariano, Mercedes, Juliet Arceo, Juanito, Virgencita, Pedro Junior, Tomas Maninang, Laureta Capuno, Teresita, Flordelisa, Lourdes, Pedro, Remedios, Vicente, Carmen, Patricia, Candido, Robert, Rosa, Jose, Farida, Trinidad, Gonzalo, Felicima, Reynaldo, Rosalyn, Pascuala Serrano, Carmina, Jason, Catalina, Eduardo, Gordon, Armando, Edita, Ramon, Carlos, Clarita, Jimmy, Antonia, Ines, Jesus Joy, Crisan Jeff, Marivic, Jesus, Crisanta, Lucila, Joselito, Magno, Dominga, Pedro, Jose, Rosando, Maria, Floring, Marcelo, Filomeno, Filomena, Milagros, Serafin, Antonio, Marcelo Senior, Teresita Tubil, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Pupugayan da kayu king puge ning kaduang pamamasa. Mananu na sanang ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamikayagum ning Banal a Espiritu, yang mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Antimong metung balayan Kristiana, mititipun tamu ban makisanmetung king solemnidad ning Santisima Trinidad, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Nung maygit tayang akilala ing Dios, mebawas sana ing kekatamung pamikasala. Mawad tamu ngening kapatawaran king Ginu. Yagkas ta ngening miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, midala ta sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. Pupurian da ka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, Kristong Ginu at Talapagligtas, Espiritu ning lugud. Bubulalag mu ing kekang sarili king kabubulasan ning kekeng pangatau. Agyagan mu keng makirake king kekang bie at lugud. Metung a Dios, atlung persona, manatili ka sana king balayan a miyubug king kekang wangis, malapit king yatu a pagdala nang bie ning kekang lugud. Iti aduan mi, Ibpa, Anak at Espiritu, metung a Dios, tutu at mabie, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kasebian. Makanyan ing sasabian nang kabiasnan ning Ginu, ing Ginu lelangan na ku kanitang kamumulan a miladlad ing keyang paksa, bayu pa migmula ing dapat na kanitang minuna. Ibat king alang angga mitatag na ku king kamumulan, bayu ya pa migmula ing yatu. Ala pang kalalaman inyang mibait ku, ala pang batis a misisibul danum. Bayu la mipilmi king lugal da ring bunduk, bayu la miyubug ding bunduk-bundukan, misapwak na ku. Bayu ne pagewa ing labuad kambe ring marangle na, o ring mumunang puling king alikabuk ning yatu. Inyang pekatigit ne ing suklub king babo, atin ku karin, inyang dininan nang angganan a mabilug ing malalam a danuman. Inyang pekakapal na ing lulam ning banua, inyang pepalto no ring sibul king kalalaman, at dininan neng angganan ing dayat malat, ban ing danum e lalagpas king pasigan. Kanitang binili ne ing pundasyun ning yatu, atiu ku king siping na, kawangis ning masikan a talapagobra. Pamatulan ke aldo-aldo, mamialungan alang tuknang king arapan na, at mamialungan no man karin, inyang ayari na ne ing yatu, matutula kung makiabe karing anak da ring tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Ginu, a kekaming Dios, tutu yang makapagmulala. Ing lagyu mu, ing lagyu mu, king mabilug a yatu. O Ginu, a kekaming Dios, tutu yang makapagmulala. Ing lagyu mu, ing lagyu mu, king mabilug a yatu. Neng ing banua pagmasdan ke, ing banuang gewa da ring taliri mu. Ding bulan at batuin karin binili mu. Nanu ya ing tau bat keka yang gaganakan? Nanu ya pin ing tau bat keka yang pagmalasakitan? O Ginu, a kekaming Dios, tutu yang makapagmulala ing lagyu mu, ing lagyu mu, king mabilug a yatu. Makanyan meng lelangan alus kapante mu, pitunganan meng kamalan ampon ligaya. Keya mu penibala ing sablang depat mu. Lalam nang upaya pepasakup mu ing sabla-sabla. O Ginu, a kekaming Dios, tutu yang makapagmulala ing lagyu mu, ing lagyu mu, king mabilug a yatu. Ding tupa at baka pati animal a mangalyap, ayup at asan king danuman, at ing sablang kakawe king kada yat malatan. O Ginu, a kekaming Dios, tutu yang makapagmulala ing lagyu mu, ing lagyu mu, king mabilug a yatu. O Ginu, a kekaming Dios, tutu yang makapagmulala ing lagyu mu, ing lagyu mu, king mabilug a yatu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Ngening itamu milapit tana king Dios, king kapamilatan ning kasalpantayanan, metanggap tamu king Dios, king kapamilatan ning Ginu tang Jesucristo. King kapamilatan ning kasalpantayanan tamu, peparas nang Jesus kekatamu iting grasyang kakamtan tamu ngening kasalukuyan. Ikakatula tamu uli nita ing kapanayan a atyu kekatamu. Kapanayan king pangarakayan tamu king ligaya ning Dios. Dapot aliwa mu iti ing malyari tang ikatula. Malyari ta la namang ikatula ring kekatamung kasakitan. Ding kasakitan a reti, balu tamu mamunga lang kapibabatan. At ing kapibabatan mamungang pamagparati. Ing pamagparati magdalang kapanayan. At iti namang kapanayan e makabigu kekatamu. Uling ing Dios tigtugna na ing keyang lugud karing pusu tamu, king kapamilatan ning Espiritu Santo, a pagkalub na ning Dios kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu, ing Dios ning kasalukuyan, ning milabas, at ning paintungul. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, o Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, "Dakal ku pa buring sabian kekayu, dapot e yu pa agyung aintindian ngeni. Panyatang ning Banal a Espiritu ning katutuan, ya ing sumaup kekayu, ban aintindian yu ing sablang katutuan. Uling e ya magsalita king kayang sarili, nune magsalita ya kekayu king dimdam na, at sabian na la ding bage datang pa. Paligayan na ku uling ing sablang sabian na kekayu, manibatan kanaku. Ing sablang atsu king Ibpa, kanaku. Inya sinabi kung ing sablang sabian na kekayu, manibatan kanaku." Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, o Kristo. Ing sablang atsu king Ibpa, kanaku. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan, kapatad. Malaus ko pu king kekatamung misa ngening Domingo, kabang pagmasusyan taya ing solemnidad ning Santisima Trinidad. Among EJ Cruz pu, ing kasalukuyang spiritual director ning philosophy community ning Mother of Good Counsel Seminary. Ing metung a doktor ning Santa Iglesia, i San Agustin, minsan king kayang homilya tungkul king piesta ning Santisima Trinidad, nganang migsalita, "If you see charity, you see the Trinity. If you see charity, you see the Trinity." Makananu taya intindian ing amanung charity? Maralas tayang daramdaman kareng commercial o kaya kareng government agencies, kalupa na mu ning Philippine Charity Sweepstakes Office. Ala na yata ngeni ita, ne? Potang charity ing pisasabian, me-associate ya king ganaka. Potang atin kang kailangan, lumapit ka kareta, kareng charity agencies, manyad ka, didinan da ka. Pero maigit ya pa king ganaka, maigit ya pa king generosity, ing charity. Ing amanung charity, ibat ya king amanung caritas, buri nang sabian lugud, love. Makanita ya kasimplian, charity means love, more than kindness and generosity. Ing ganaka, tandanan tamu, bunga ne ning lugud. Nya nung malugud ka, dapat maganaka ka. Uli nita, asabi tamu pin siguru, Trinity is a community of love. Trinity is a community of love. Akit tamu, ing Ibpa, ala yang patnang lulugud king Anak na, kambe ning Banal a Espiritu. At ing Anak naman, babalik na ing lugud na kang Ibpa na, kambe na mu naman ning Banal a Espiritu. Ngeni, nung ing Santisima Trinidad, metung yang balayan ning lugud, ing kutang, what completes the Trinitarian love? What completes a Trinitarian love? If Trinity is a community of love, what completes their love? Atlung elementu ing sukat tamung lawan at e mawawala ban mabuu ya ining Trinitarian kind of love. Muna, munang aspetung maulaga, the lover, ing lulugud o ing malugud. Balu tamu, itamu pung anak, bunga na katamu ning lugud da reng pengari tamu. Kalupa nung makananung ing yatu, bunga ne ning lugud na ning Ginung linalang kaniti. Uli ning bunga na katamu ning lugud, anya sukat tamu mu namang maging malugud. If we were created in love and out of love, dapat we should always be persons able to love. Dapat biasa tamung pane maging malugud king parang tau. Aganaka ku pu inyang parish priest ku pa, minsan migpasyal ku, kayabe ding kanakung pastoral council, mig-apostolate kami keni pu king Pampanga Provincial Jail. Pablasang first time da pu dening dakal kareng PPC ku ing lungub king sukulan, nya king jeep pa mu, king saken pa mu, tahimik la. Karug-karug la. Balu yu na siguru nung bakit. Kasi ketang ideya da, munta la king sukulan, at nanu ing dasan mu king sukulan, miyayaliwang klasing taung mikikasu. Ating drug pusher, ating rapist, ating mekamate, dakal pang miyayaliwang kasu. Nya dening alang ideya king prison apostolate, karug-karug la. Pero dinatang ing oras, muli na kami, meyari na ing apostolate mi. Aba, nung makananu lang katahimikan inyang papunta kami, makanyan no mang asnong kasaya inyang muli la. Bakit? Pipagkwentuan da, sasabian da, bista man pala makasuku la, mayap la palang tau ding atsu karin. Bakit? Uling inya pung atsu ke karin, balang labasan mi makatiman, mag-good morning karela. At inyang simba na kami, magmisa na kami, mengapamulala la ketang kasalpantayanang babie da dening kapatad tamung atsu king sukulan. Potang mangadi la, balamu akakayarap de, akakasabi de, face to face ing Apung Ginu. Mesambut la ring charismatic groups, teterak la pa dening pakasukul tang kapatad. At inyang mayari ing misa, pigsadya da ke pang amusal, patak-patak la, 20-20, ban apagsadya da keng kape at pandesal, atin pang single ampong paksi. Kanyaman. Anya makanyan ing asabi ra, agyaman palang pakasukul la. Gya palang karela dakal mikasala, mayap la pa palang tau. Atin palang menatiling kayapan karela. Kapatad, tutu pin, kalupa ning aranasan mi king prison apostolate, e sana milalako kekatamu ing kapanwalan. Kapatad, ing tau, bista man gewa meng marok king bie na, atin at atin ya pa muring kayapan. Atin ya pa muring lugud a balung idake king parang tau. Bakit? Ngaku pin, uling ibat tamu king lugud, anya lulwal kekatamu ing naturalesa ning lugud king balang tau. Bunga na kata ning lugud, anya sukat tamu mu namang maging malugud karing parang tau. Kaniting misa o ing mumuna tamung panalangin, sana we may be like God the Father, always exuding love. Kaduang elemento, aliwa mu ing lulugud o the lover, kailangan ya naman ing beloved, ing luluguran, ing tatanggap king lugud. Kanita pung seminarista ke pa, kaybat ning reshuffle da reng pari, e ku akalingwan, mipapagkwentu kami, ikaming brother seminarians kanita. Mipapangomusta kami nung komusta la reng bayu dang kura paroko. Ining metung mingabe, bibida ne ing parish priest na. Ing among mi, ngana, ing bayu ming pari, okay ya, maganaka ya, approachable ya. Itang metung, bibida ne ing kura paroko na, ing kekaming pari, ngana, cowboy ya, malugud ya, agyang ninu abayan na. Itang metung e bubulad, "O ika, kumusta ing parish priest mu?" ngaming makanyan. At ngana, "Ay," ngana, "ing parish priest ku, supladu ya," ngana. "E man titiman, pane yang Biyernes Santo itsura." "Bakit?" ngaming makanyan. "Ay, tabalu kaya," ngana, "e biasang palugud kareng parokyanos na. E biasang palugud kareng parokyanos na." Kapatad, alang duda, wa, kukumbira na kata ning Apung Ginu ing babie tang lugud, uling oyta ing tingka ning Dios para kekatamu. Pero e ta sa kakalingwan, kabang babie tang lugud, e ta naman sana kakalingwan ing tanggap mu namang lugud karing aliwang tau. Obligasyun, obra, misyun tamu ing lugud king parang tau, pero e ta kakalingwan ing sukat tamu mu namang tanggap lugud karing aliwa. E ka mu babie, tatanggap ka mu mu naman kareng karelang babie. Kailangan tang tanggap. Uling neng kaikasi, balu tamu, makagisan ing lulugud. Parish priest ka, obligasyun mu, sukat mung lingapan ding parokyanos mu. Pero daratang mu naman ing oras, mapagal ka, sakit ka, kailangan mu naman ika, panandaman mu ing lilingapan da ka ding lilingapan mu. Pengari ka, kailangan obligasyun mu ing sukat mung dinan masanting a bie deng anak mu. Pero neng kai makasawa mu naman potang asnong kasya sa buntuk deng anak mu, milalako ka pasensya. Pero daratang mu naman ing puntu, dapat acknowledge mu, balu mu mu naman kareng small gestures da reng anak mu, babie lang lugud keka at sukat kang tanggap kareta. Asawa ka, obligasyun mu ing maging tapat king pepakasalan mu, pero minsan matutuksu ka. Panandaman mu sanang kaluguran na ka ning asawa mu ban kanita, karetang panaun, matutuksu ka, o e ka maging tapat king relasyun, apapaganakan na ning lugud ning asawa mu ing pengaku yu king kasal. Kapatad, ala tang aibie nung e tamu tanggap. Ngana pin ning amanung English, "You cannot give what you do not have." E ka makalugud tune nung e ta biasang tanggap lugud kareng akakayabe. Ing bie tamu kanu, mengari yang paritan. Kabang babie tang sala, magigisan tang laru. Pero akwa tang asundu ing mamie king masalang sulu, nung makasadya tamung mibuklat, ban kanita mananggapan, mikatmuan, miragdagan mu naman king laru ning lugud da ding aliwang tau. Lawen ye ing Ginung Jesucristo, uling biasa yang tanggap, alang patnang lugud ing ikwa nang dinake king tau. Anggana king katataulian nang inawa, pating bie na, binie na kekatamu, at angga king katatauliang inawa, lugud ing kayang pigkalub. Uling balu na naman nung makananung tanggap lugud king Ibpa na at karing alagad at kaluguran na. Kaniting misa, oyta ing kadwa tamung panalangin. We are called to be like God, the Son, the Beloved. Sana mabiasa tamu mu naman aliwa mu ing babie lugud, nune ing tatanggap mu namang lugud karing parang tau. Katlu at katataulian, the third element that completes the Trinitarian love is love itself. Ing mismung lugud, ya dapat ing e makalingwan. Inya pung minsan mipanagkat kaming magpiknik ding kaluguran. Inya pung oras nang mako, excited ke ngan. Memiblas kami, sinake ke king saken, at sinulung kami ketang pupuntalan mi. Inya pung atsu na ke karin, at ume na keng mangan, milako ke kusuelu, miragdagan ke danup. Bakit? Uling agyang asne na keng karakal, metung man kekami, alang mekaganakang bitbitan de itang picnic basket. So, bandang tauli, mipaglalawe kami mu, mipagkuwentu. Imbis na mangan kami, o ita ing pinta mi karin, uling akalingwan ming pamangan, minuli ke pa mu ring danupan. Tandanan tamu, kapatad, kaniting makatulang karanasan mi. E naman sapat ing atyu ing papakan. E mu naman sapat ing atyu ing pakanan. Nung ala ya naman ing pamangan a pisusuluan. Ini pung makatula ming karanasan, kalupa ne naman ing Santa Trinidad a parangalan. E mu sapat ing atyu ing Ibpang malugud, e mu naman managyu ing atyu ya ing Anak a Jesus a tatanggap king lugud, importante ya naman ing karelang pirarakayanan. Nanu ing pirarakayanan da? Nanu ing pirarakayanan ning Ibpa at ning Anak? Alang aliwa, nune ing Espiritu ning lugud, paganakan na ning Espiritu Santo. Balu tamu ngan, kapatad, God is love. Ing Ginu lugud ya. Lugud ing mumugit king pangaginu na. Kulang ing Ibpa a malugud, kulang ing Anak a luluguran, nung ala yu mismu ing lugud a pirakayanan at pisusuluan. Kapatad, kalupa ning larawan ning Banal a Espiritu, itamu mu naman kaniting misa, we are called to be like God, the Holy Spirit, who is love. So let us pray for the grace that love be our life. Kapatad, antimong pamupus, kekata sanang tandanan, ing identity tamu antimong Kristiano, alang aliwa, nune ing banal a Santa Trinidad. Anya pin maralas mangurus tamu, o ita ing identity tamu antimong Kristiano. Panalangin ta kaniting misa, sana midinan tang grasya kalupa na ning Ibpa, ban manatili tamung pane malugud. Dinan na kata sang grasya kalupa ning Anak, mabiasa tamung tatanggap king lugud. At dinan na kata sanang grasya kalupa ning Banal a Espiritu, magita sanang pane tanda ning kayang banal a lugud. Amen. Ipasyag tamu pu ngeni ing lugud tamu king Santisima Trinidad. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kitmuan king lugud ning kekatang Ibpa, bustan yung ing Espiritu Santo nganang manalangin ibat karing kekatang pusu. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. Para karetang e maniwala, manalangin tamu king Dios a kekatang Ibpa, at king Ibpa ring sablang tau, at ngatamung makisabi. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. Para karing tatakut king Dios, manalangin tamu king lubus mayupayang Dios, at kapilan man malugud a Ibpa, at ngatamung makisabi. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. Para karing mimisip a pepaimburisan na no ning Dios, manalangin tamu king kabubugtungan nang Anak ning Dios, a manatiling kayabe tamu aldo-aldo, angga king kapupusan ning panaun, at nga tamung makisabi. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. Para karing e na manalangin, manalangin tamu kang Kristo a tatalan king sablang upaya karin banua at keti king yatu, at nga tamung makisabi. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. Para karing manalangin king Dios karing aliwang paralan, manalangin tamu king Espiritung mamale kekatamu at manantabe king kekatamung pamanalangin, at nga tamung makisabi. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. Para karing magsalita tungkul king Dios, manalangin tamu king Banal a Espiritu a migsalita kapamilatan da ring propeta at ebanghelyu, at nga tamung manalangin. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O malugud a Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi, uling papasyag na niti ing pamakisamak mi keka at karing kapatad mi, kang Kristong Jesus a Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios a lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, balikdan mung mitmung lugud ing kekaming kasuyuan, Tanggapan mu reting ain a darala mi, at saupan mu keng sumulung king lugud Kristiano. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pauli ning lugud na king palpikasalang tau, beba na ing kayang sarili ban mibait king metung a birhen. King pamailasan na king krus, kinabus na kami king alang kapupusan a kamatayan, at king pamanyubli nang mebie, pigkaluban na kaming bie alang angga. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios a mayupaya, mitmu na ing banua, mitmu na ing yatu, Banal, banal, banal ka Ginu, Dios a mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios a mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios a mayupaya. O banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning metung a yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo, angga na king kayalbug na, ing dalise daun mi ampang ya, bilang kapanyamban king lagyu mu. O Ibpa, pag-amu-amu mi, pabanalan mu la king ambun ning kekang Espiritu, reting ain a darala mi't daraun keka, ban magilang katawan at daya ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami ban pagmasusyan mi ya iting misteryo. At tatandanan mi pa, kanitang bengi a mipanganyaya ya, kinua neng tinape, pesalamatan na ka't pinuri, binye ne ing kayang tinape, pirasu ne, dinwang ne kareng kayang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iting kanakung katawan midaun ya para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng kalis pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri. Binye neng kalis kareng keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikongan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti antimong pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. O Ibpa, gaganakan ming kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing kayang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu, nya daraun mi ya keka, bilang kapasalamatan, iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me, pag-amu-amu mi ing yayain ning kekang Santa Iglesia, at lawen ming midaun king sarili na, pauli ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king kayang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawa na ke sanang metung a alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal. Muna kambe nang Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang Jose ing kayang esposo, karing nuan a apostol, i Santiago, ding maligayang martires, kambe nang San Fernando, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyan maglakbe keti yatu. Kambe ning kekang talasuyu, i Francesco ing Papa mi, ding kekaming obispo, i Pasiano at Florentino, ding sablang obispo, pari, relihiyoso at magpari, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. O Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meangu na bie, ding sablang keka mematula at memun na keti yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung kawangis nang Kristo. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati king mikabyus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo a sinabi karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming pamikasala, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe yang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu ngeni, mikakametung tamu king lugud at kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Peace be with you. By the name, this body and blood of Jesus Christ bring eternal life to those who receive, Lord Jesus, with faith. In love and mercy, I eat your body. And body. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Kapabaluan pu, ing mass wedding malaus ne king June 26, Domingo, alas 3 ning gatpanapun. Ausan mi la ding anggang kayabe kaniti, atin lang pre-K na seminar king June 19, Sabadu, alas 8 ne pu ning abak. Pakidala na pu kanita ding kulang pang required documents. Atin tana pung parochial vicar o maging kayantabe nang Among Rao keti parokya, i Reverend Father Gian Sagum, me-ordain ya pa pu nyang Biyernes, June 10. Mag-report ya pu keti king June 21, kayari ning pamagpainawa nang Among Rao. Ing installation na king June 26, Domingo, ketang misang alas 6 ning abak. Pakipanalangin taya pu. Pasalamat ya mu naman pu i Among Rao king ganaka yu at karing panalangin yu. Ing kolekta tamu pu king bulan ning Mayo, kayabe itang milabas a Domingo, June 5, 116,620. Pakisabi pu karing mag-overnight parking, mag-register kayu pu at manyad permission king guardia. King June 15, Miyerkules, magumpisa ne pu ing nobena king San Juan Bautista. Ing misa, balang alas 7 ne pu ning abak. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. Ginung Dios, sasamban da ka, metung a Trinidad ding persona, metung a alang anggang Dios, mananu na sanang ing kasalpantayanan mi at ing sakramentong tinggap mi, pagdala nong kalusugan ding katawan mi at kaisipan, iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu, manigapu keng bendisyun ning Dios. Kaniting Eukaristia, mibule tamu't menalangin, at makapasubaling minye kapanyamban at kapasalamatan king Dios, Amen. Uling maula ya, banal at mayupaya. Aduan tang ngeni keya ing panuanan na katamu, at ding kabilugan tamung bie, maging metung lang dapat ning kapasalamatan at kapurian. At Amen. bendisyunan na kayu ning Dios mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa, meyari ne, ume tamu king lugud, susuyu king Ginu, at king parang tau. Salamat king Dios. Benging Dios pu kekayu ngan. Benging Dios mu naman pu.